A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang aengx caux mbuo mienh muoz-doic dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qangx duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Doix jienv leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx jiex daaih duqv hoqc hiuv taux gong-zoh, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei sienx Ziouv nyei mienh fai sai-gorx fai zoux Ziouv nyei gong hnangv haaix. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo, hnangv haaix nor dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Liuz bun mbuo duqv hoqc hiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor gan longx Tin-Hungh, hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, yaac hnangv haaix nor jorm hnyouv faaux yiem Tin-Hungh nyei waac. Dongh maiv sienx nyei oix zuqc hnangv haaix nor goiv hnyouv sienx Yesu fai ni? Oix zuqc mv zaih, mv dungx zaih, oix zuqc zanc-zanc hnamv taux Ging-Sou nyei waac liuz, ndau wuov goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz mbuo oix hoqc hiuv orqc, lomh nzoih juangc jienv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, yaac juangc jienv gan Tin-Hungh nyei jauv, tengx mbuo Iu-Mienh orqc, maiv gunv sienx fai nimv sienx fai orqc, maaih qangx hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh nyei en dongh ziux goux jienv mbuo. Ih hnoi yie oix gorngv nyei hoc-dauh bun mbuo lomh nzoih hnamv taux Baulo cuotv mingh mangc An^ti^okc jiu-baang, fai Baulo aengx nzuonx mingh orn hnyouv jiu-baang hnangv haaix. Mbuo oix borqv jienv Ging-Sou yiem Gong-Zoh 18 zaang, yiem 18 yiemc mingh taux 23 yiemc. Yiem hoc-dauh ninh gorngv Baulo nzuonx An^ti^okc Zingh. Weic naaiv se gorngv mbuo ndaangc mbuo bieqc taux naaiv yiemc Ging-Sou fai naaiv douc Ging-Sou, mbuo hiuv gorngv yiem naaiv buonv Gong-Zoh sou naaiv, Lugaa duqv fiev muonc taux Baulo zoux nyei gong. Ninh cuotv mingh zunh kuv fienx yiem 18 zaang aav lamh setv mueiz mbuo buatc taux, gorngv taux ninh zunh kuv fienx da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc. Liuz ninh duqv nzutv zunv gorngv Baulo yietv ziangx yiem E^fe^so Zingh liuz, ninh aengx hnangv haaix nor mingh Si^saa^li^yaa, mingh Ye^lu^saa^lem mangc mienh muoz liuz, aengx daaux nzuonx mingh taux An^ti^okc. Weic zuqc An^ti^okc jiu-baang se benx dongh ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx wuov norm jiu-baang paaiv ninh mbuo cuotv mingh. Weic naaiv ninh mbuo mingh zunh kuv fienx ziangx liuz ninh mbuo nzuonx daaih, aengx mingh nzuonx taux wuov An^ti^okc jiu-baang. Naaiv se benx yietc norm nyungc zeiv bun mbuo duqv zuotc, bun mbuo duqv buatc taux. Liuz longc jienv nyei ih hnoi mbuo oix daaih mangc nyei se gorngv taux ninh mbuo hnangv haaix nor nzuonx mingh mangc jiu-baang, hnangv haaix nor mingh tengx liuz mingh orn hnyouv mienh hnangv haaix. Baulo sai-diex caux ninh mbuo nyei guanh, da'yietv nzunc ninh mingh caux Mbaa^naa^mbatc, yiem 13 mingh taux 14 mbuo buatc taux ninh mbuo cuotv daauh nzunc. Liuz nqa'haav 15 zaang, mbu'ndongx qangx naaic maaih wuic caangh laangh taux Janx sienx Yesu liuz oix zuqc hnangv haaix, oix zuqc jiex gaatv nyei leiz fai ni, oix zuqc ei Mose nyei leiz nyei fai, fai mv zuqc ei. Jiex gaatv nyei leiz naaic se weic Yiutai Mienh hnangv, ninh yiem wuov maaih norm wuic caangh laangh. Liuz setv mueiz daaih ninh mbuo dingc daaih ziangx liuz, gorngv Yiutai Mienh fai gorngv taux Janx maiv horpc zuqc, maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz ei jienv Yiutai Mienh. Weic naaiv cingx daaih yiem setv mueiz 15 zaang Gong-Zoh setv mueiz nqa'haav, ninh mbuo ziouc bun nqoi aengx cuotv mingh zunh kuv fienx benx da'nyeic nzunc. Weic naaiv yiem naaic da'nyeic nzunc naaic, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc daauh nzunc ninh mbuo juangc jienv mingh, mv baac da'nyeic nzunc naaiv ninh mbuo hnangv nor bun nqoi doic daaih, Baulo caux Silaa cuotv daaih zunh kuv fienx. Liuz Mbaa^naa^mbatc ziouc dorh jienv Maako mingh oc. Hnangv naaic, cingx daaih taux setv mueiz 18 zaang, Baulo mbuo mingh zunh kuv fienx yietc norm laangz jiex norm laangz mingh. Liuz aeqv, zunh kuv fienx nzuonx daaih aav lamh ziangx aqv, ninh mbuo ziouc nzuonx taux naaiv An^ti^okc daaih liuz biux mengh taux Tin-Hungh zoux nyei gong. Weic naaiv mbuo buatc yietc kang jiex yietc kang maaih Tin-Hungh ganh ziux goux yaac dorh jienv oc. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se mbuo oix mangc dongh ninh mbuo yiem ndau wuov Ko^lin^to Zingh nzuonx nyei ziangh hoc mingh taux E^fe^so liuz yietc kang jiex kang naaic, ninh mbuo mingh nyei caux ninh mbuo zoux nyei gong yietc zungv yiem da'nyeic zunh kuv fienx naaiv nzunc naaiv ninh mbuo zoux haaix nyungc cuotv daaih. maaih haaix nyungc dongh bun mbuo duqv hoqc hiuv, liuz maaih haaix nyungc dongh Baulo mbuo mingh liepc jiu-baang, liuz Baulo mbuo mingh orn mienh nyei hnyouv hnangv haaix, maaih haaix norm dorngx, liuz mbuo lomh nzoih mangc aengx gauh muonc deix orqc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou orqc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi daaih caux jienv doqc orqc. Mv baac se gorngv maiv maaih mbienc yaac benx hnyouv orqc. Maaih mienh mbuox yie gorngv, fin-saeng aac, tov mbuox Ging-Sou nyei dorngx camv nzunc deix, weic zuqc maaih camv dauh nyei dongh ninh mbuo zorqv daaih Ging-Sou caux jienv doqc liuz oix caux jienv manc-manc nyei mangc jienv mingh. Hnangv naaic nor yie gorngv donx diqv dien liuz gorngv camv nzunc deix orqc, bun mbuo caux jienv haih mangc duqv ndau wuov hingh dauh baav benx mienh gox mienh fai ni, ninh mbuo oix koi sou nzaangc se mv nangc mbiaangc mv baac ninh mbuo maaih hnyouv oix caux jienv hoqc hiuv nor mbuo zuov deix. Mv baac dauh baav dongh mbienc nyei haih koi yiem ndau wuov sou siepv fai koi yiem phone siepv mangc duqv nor yaac mv benx hnyouv orqc. Caux jienv lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv orqc. Yiem Gong-Zoh sou 18 zaang 18 yiemc mingh taux 23 yiemc orqc. Aengx gorngv nzunc yiem Gong-Zoh 18 zaang 18 yiemc mingh taux 23 orqc. Yie oix doqc liuz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx orqc, liuz fai mbuo yiem hnyouv doqc orqc. Ging-Sou gorngv, Baulo aengx yiem Ko^lin^to Zingh camv hnoi deix nyei. Nqa'haav ninh caux sienx Yesu nyei gorx gorngv liuz leih hiaang waac, Baulo caux jienv Mbetc^sin^laa caux Aa^kuin^laa bieqc nzangv mingh Silie Deic-Bung. Yiem Ken^ke^lie wuov zanc, Baulo heix nzengc mba'biei weic zuqc ninh caux Tin-Hungh laengz ngaengc waac. Taux E^fe^so Zingh, Baulo caux Mbetc^sin^laa, Aa^kuin^laa mbuo i hmuangv bun nqoi doic. Baulo bieqc nzangv, bieqc wuic dorngh mingh caux Yiutai Mienh luonx leiz. Zuangx mienh liouh ninh yiem wuov gauh lauh deix mv baac ninh maiv laengz. Ninh mingh wuov zanc ninh gorngv, Se gorngv ei Tin-Hungh nyei za'eix, yie aengx oix daaih nzunc meih mbuo naaiv. Ninh ziouc bieqc nzangv cuotv E^fe^so Zingh aqv. Taux Si^saa^li^yaa Zingh, ninh cuotv nzangv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Buangh liuz jiu-baang doic, ninh aengx mingh An^ti^okc Zingh. Yiem caamx wuov, ninh aengx mingh youh Gaa^laa^tie caux Faa^li^gie Deic-Bung tengx sienx Yesu nyei mienh sienx henv jienv faaux. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv doqc Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo oix muangx Singx Lingh caux yie mbuo gorngv waac. Tov Ziouv ganh koi hnyouv yaac caux yie mbuo gorngv waac oc. Tov Ziouv gunv jienv gorngv nyei mienh, haih bun muangx nyei lomh nzoih haih bieqc hnyouv, dongh Ziouv za'gengh oix mbuox ninh mbuo nyei jauv, dongh Ziouv za'gengh oix longc naaiv yiemc Ging-Sou ceix mbuo nyei sienx fim, bun gorngv nyei mienh caux muangx nyei yietc zungv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, bun maiv gaengh sienx nyei mienh haih sienx Yesu. Haaix norm dorngx sienx maiv taux, tov Ziouv haih bun yie mbuo sienx duqv dingc hnyouv. Haaix norm dorngx sienx maiv gaux, maiv maaih cong-mengh, maiv maaih sienx fim gaux, Ziouv aac, tov meih tipv sienx fim, tipv cong-mengh, haih bieqc hnyouv, haih maaih sienx fim, haih sienx nzengc Ging-Sou nyei waac, haih ei nzengc Ging-Sou nyei waac, hnangv Ziouv Yesu, zuotc Ziouv Yesu oc. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Setv mueiz yiem 18 zaang, mbuo buatc taux Lugaa fiev naaiv buonv Gong-Zoh sou. Ninh duqv caux jienv Baulo mbuo mingh zunh kuv fienx yietc kang jiex kang, yietc norm zingh jiex norm zingh, yietc norm mungv jiex norm mungv, yietc norm jiu-baang jiex yietc norm jiu-baang, duqv buatc Baulo zoux nyei gong, duqv caux jienv maaih buonc, caux jienv zoux Ziouv nyei gong, liuz duqv fiev njiec yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, yietc kang jiex yietc kang zoux nyei gong. Maiv gunv duqv fiev duqv muonc nzengc nyungc-nyungc, mv baac longc jienv nyei dongh Tin-Hungh oix njaaux mbuo, longc jienv nyei dongh Tin-Hungh funx daaih benx longc jienv nyei dorngx dongh mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh bun mbuo fiev cuotv benx Ging-Sou daaih naaiv. Mv baac dongh gauh camv jiex naaic dongh Tin-Hungh mangc liuz buatc liuz maiv lamh longc, maiv haih tengx duqv mbuo, Tin-Hungh mv bun fiev njiec daaih yiem naaiv. Weic naaiv cingx daaih Ging-Sou dongh fiev njiec daaih yiem naaiv, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv aqv. Bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh se hnangv haaix, bun mbuo haih jorm hnyouv sienx Yesu duqv hnangv haaix, bun mbuo haih jorm hnyouv nyei fu-sux ninh duqv hnangv haaix, bun mbuo haih jorm hnyouv nyei sienx kaux ninh, maiv guangc ninh aqv. O laengz zingh Tin-Hungh oc. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh bun Ging-Sou nyei waac za'gengh fiev daaih dongh maaih lamh longc nyei dorngx hnangv. Fiev daaih za'gengh ceix haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh nyei dorngx. Liuz bun mbuo lomh nzoih zuotc. Weic naaiv ih hnoi mbuo seix lomh caux jienv mangc, caux jienv lomh nzoih mangc gaax, dongh Ging-Sou fiev daaih nyei dorngx maaih lamh longc nyei dorngx naaiv, tengx mbuo nyei sienx fim hnangv haaix, hnangv haaix nor dorh mbuo nyei sienx fim, hnangv haaix nor bun mbuo nyei lingh wuonh henv faaux, hnangv haaix nor yuoqc mbuo nyei sienx fim fai bun mbuo nyei ziangh maengc doix Ging-Sou nyei waac. Baulo sai-diex zoux Ziouv nyei gong, cuotv mingh zunh kuv fienx, benx da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc naaiv. Weic naaiv mbuo mangc taux, maiv gunv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh mbuo maiv la'kuqv sienx Ziouv nyei mienh. Dongh ninh mbuo zunh liuz kuv fienx mingh taux haaix, ninh mbuo maiv la'kuqv. Weic naaiv da'yietv mbuo buatc Baulo mingh zunh kuv fienx nyei dorngx, mbuo mangc taux ninh mingh taux haaix, ninh jorm hnyouv nyei njaaux Ging-Sou nyei waac, jorm hnyouv nyei dorh mienh fai bieqc wuic dorngh. Yiem 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Baulo aengx yiem Ko^lin^to Zingh camv hnoi deix nyei. Ndaangc naaiv mbuo duqv gorngv taux Baulo hnangv haaix nor duqv orn hnyouv, weic zuqc ninh tuix bouc, ninh gamh nziex. Mv baac yiem naaiv borqv jienv ninh gorngv, dongh ninh zipv Tin-Hungh orn liuz ninh nyei hnyouv, ninh mborqv guangc Tin-Hungh nyei gong. Ninh aengx souv jiez sin daaih yiem Ko^lin^to Zingh, aengx yiem wuov zoux Ziouv nyei gong. Ging-Sou yiem 18 duqv borqv jienv gorngv Baulo aengx yiem Ko^lin^to Zingh camv hnoi deix nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ging zuqc ging-borqc fai zuqc mbuo zuqc hoic nyei dorngx naaic, mbuo maiv haih oix yiem wuov. Se gorngv mbuo mingh norm mungv fai mingh norm dorngx, dongh mienh maiv a'hneiv mbuo, fai mingh norm laangz mienh maiv a'hneiv mbuo, o, hnamv daaih aqc duqv yiem, yaac mv oix yiem, hnyouv duqv oix nzuonx aqv, zeiz nyei fai? Mv baac Tin-Hungh zoux gong yiem Baulo nyei hnyouv, bun ninh hiuv gorngv maaih mienh yiem naaiv norm zingh, dongh Tin-Hungh oix bun ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx. Tin-Hungh hnamv haic naaiv norm Ko^lin^to Zingh nyei mienh. Weic naaiv mbuox Baulo mv dungx gaengh mingh haaix, gunv yiem naaic zunh kuv fienx oc. Liuz 18 naaiv Baulo yiem Ko^lin^to Zingh aengx yiem camv hnoi nyei. Ninh dingc hnyouv yiem yietc hnyangx bienx nyei dorngx, aengx yiem naaic camv hnoi nyei weic zoux Ziouv nyei gong. Ninh yiem Ko^lin^to jiez gorn mingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo mingh taux E^fe^so. Yiem naaic Ko^lin^to mingh E^fe^so, maaih Bitc^si^laa caux Aa^ki^laa juangc jienv ninh mbuo zoux gong. I nqox naaic ninh mbuo za'gengh hnamv haic Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh mbuo maaih sienx fim. Dinh hnoi yie oix manc-manc gorngv taux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo naaiv deix i hmuangv naaiv maaih nyungc zeiv longx haic bun taux mbuo, bun mbuo zuotc. Se gorngv mbuo benx i hmuangv hnangv haaix nor juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, naaiv longc nzueic haic nyei fangx. Se gorngv maaih qangx nqa'haav taux dien hnoi yie oix gorngv muonc taux ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo ceix Apollo nyei maengc ziangh hoc oc. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei yiem naaiv, ninh mbuo i dauh i nqox naaic juangc jienv Baulo zoux gong. Ninh mbuo mingh taux E^fe^so yiem wuov liuz, Baulo bun ninh mbuo yiem wuov liuc leiz E^fe^so Zingh jiu-baang. Maaih mienh porv mengh gorngv ninh mbuo i dauh se benx yiem naaiv nyei mienh. Weic naaiv E^fe^so naaiv se benx ninh mbuo nyei jiu-baang fai dongh ninh mbuo liepc jiu-baang yiem naaic, benx ninh mbuo nyei jiu-baang biauv nyei mienh. Weic naaiv, baac Ging-Sou gorngv yiem 19 taux E^fe^so Zingh naaic, Baulo caux Bitc^si^laa, Aa^ki^laa mbuo i hmuangv bun nqoi doic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, bun nqoi doic, dongh hnamv nyei doic, oix zuqc bun nqoi, mv zeiz weic nzaeng nyei jauv, mv zeiz ndueic deix dekc, mv baac juangc gong zoux nyei mienh, hnamv haic doic nyei mienh, mv baac weic zuqc Ziouv nyei gong, qiemx zuqc mienh liuc leiz. Ziouv nyei gong camv haic, oix zuqc bun nqoi zoux, cingx daaih oix zuqc leih doic. I dauh oix zuqc yiem wuov, Baulo aengx oix zuqc mingh ganh norm dorngx. Maiv gunv haiz jiex mv duqv hnyouv, bun mv duqv hnyouv, mv baac weic Ziouv nyei za'eix, weic Ziouv nyei hnamv, oix zuqc leih doic. O mbuo haih maaih norm mueiz nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo seix jiex naaiv norm mueiz, maaih jiex naaiv norm mueiz. Maaih camv nzunc mbuo buangh nyei mienh muoz-doic dongh hnamv Tin-Hungh haic, liuz mbuo haiz jorm hnyouv haiz juangc jienv zoux Ziouv nyei gong daaih. Liuz mbuo haiz oix caux jienv yietc liuz caux jienv zoux Ziouv nyei gong. Mv baac norm baav ziangh hoc oix zuqc leih doic, weic zuqc Tin-Hungh bun yietc dauh zoux nyei gong mv fih hnangv. Weic zuqc ninh oix zuqc suiv mingh ganh norm dorngx fai ni, fai zuqc mingh ganh norm mungv fai ni, oix zuqc suiv mingh ganh norm dorngx liuc leiz Tin-Hungh nyei gong fai ni, haiz mv oix leih, mv baac weic Tin-Hungh nyei fuqv, weic Tin-Hungh nyei en, weic wuov laanh mienh fai weic Ziouv nyei gong, za'gengh haih fungc zoux oix zuqc leih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, weic ninh mbuo i dauh leih, ninh mbuo leih nyei jauv bun ninh mbuo aengx mingh liepc jiu-baang, bun ninh mbuo aengx haih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh, bun ninh Tin-Hungh nyei gong aengx jangv jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem mbuo nyei ziangh maengc maaih camv nzunc mbuo caux jienv zoux gong nyei mienh, fai yie jangx zuqc maaih camv dauh mienh muoz-doic, fai maaih camv dauh dongh jiu-baang doic caux jienv mbuo hoqc hiuv hlo faaux. Liuz haiz hnangv nor, haiz jangx haic maiv oix bun leih doic, mv baac maiv haih fungc zoux. Se gorngv da'baav Tin-Hungh za'gengh heuc ninh mbuo oix zuqc mingh yiem ganh norm jiu-baang, fai gorngv Tin-Hungh ganh zuqc heuc ninh mbuo mingh, aengx zuqc mingh ganh norm dorngx, mbuo a'hneiv tov Tin-Hungh korv-lienh caux jienv ninh mbuo dongh yiem, bun ninh mbuo mingh taux haaix ninh mbuo ziangh biouv gitv, mingh taux haaix ninh mbuo mingh jorm hnyouv yiem wuov norm jiu-baang, tengx dengv jienv wuov norm jiu-baang, jorm hnyouv faaux, benx longx nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo caux Britc^si^laa, Aa^kui^laa mbuo yaac fih hnangv. Yie hnamv daaih ninh mbuo yiem Ko^lin^to jiu-baang juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo ndau wuov fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo buangh doic daaih, ninh mbuo yaac lomh nzoih biaux daaih buangh doic yiem naaic, laanh juangc jienv yiem daaih nyei ziangh hoc, Baulo yaac duqv maaih buonc ceix ninh mbuo nyei ziangh maengc. Baulo mingh lorz yiem 18 yiemc ndaangc naaiv mbuo hiuv gorngv, dongh ninh mbuo biaux daaih, ninh mbuo yiem ndau wuov Itaali fai nyei guoqv oc, biaux daaih nyei ziangh hoc wuov, weic zuqc yiem wuov Lomaa maiv duqv, zingh maiv duqv, Kaudiatc Hungh hatc zunc Yiutai Mienh, ninh mbuo biaux jienv daaih. Mv baac nqa'haav ninh mbuo biaux daaih taux naaiv liuz, ninh mbuo za'gengh haiz jorm hnyouv buangh zuqc Baulo. Baulo daaih taux orn ninh mbuo nyei hnyouv. Baulo daaih taux caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo doic, weic zuqc ninh mbuo biaux yiem Lomaa taux naaic maiv maaih doic, mv baac yiem Ko^lin ninh mbuo zuoqc doic, jorm hnyouv laanh juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Aengx maaih nyungc gong ninh mbuo juangc jienv se ninh mbuo benx ndopv-liuh nyei zaangc, za'gengh hnamv doic haic nyei. Hnangv naaic hnangv nor haih bun nqoi duqv doic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv baac laengz zingh Tin-Hungh buatc ninh mbuo hnangv haaix nor leih doic se benx longx nyei weic zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi se gorngv mbuo zuqc leih doic, dongh mbuo hnamv nyei doic, dongh laanh ninh mbuo nyei maengc hlo faaux daaih hnamv Tin-Hungh, tov Ziouv tengx mbuo maaih hnyouv qaqv, mv gamh nziex, mv nzauh, yaac mv zuqc haaix jangx nanv jienv, mv bungx, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv yietc dauh nyei ziangh maengc hnangv haaix. Baulo ninh a'hneiv bun Tin-Hungh ganh dorh. Baulo ninh a'hneiv buatc Britc^si^laa caux Aa^kui^laa, ninh mbuo haih liuc leiz jiu-baang duqv, ninh mbuo hlo faaux gauh duqv dorh jiu-baang. Ninh mbuo yiem E^fe^so Zingh, ninh mbuo ganh liepc, ninh mbuo ganh tengx dengv jienv norm jiu-baang aengx faaux. Liuz ninh mingh ganh norm dorngx. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax Ging-Sou yiem 20 yiemc ninh gorngv, bieqc ndaangc 20 yiemc ninh gorngv, Baulo bieqc wuic dorngh mingh caux Yiutai Mienh luonx leiz. Mangc gaax, Baulo nyei hnyouv, maiv gunv ninh mingh taux haaix, ninh luonx leiz, ninh njaaux mienh bieqc wuic dorngh. Naaiv se maaih maengc zoux leiz-baaix nyei maengc. Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc nyungc zeiv yiem mbuo nyei maengc. Maiv gunv meih benx jiu-baang doic, meih benx fin-saeng, fai meih dorh mienh zoux hnyouv, maiv gunv meih mingh taux haaix, mbuo nyei maengc oix zuqc biux mengh bun cing mbuo za'gengh benx sienx Yesu nyei mienh. Meih taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, fai meih taux zoux leiz-baaix, leiz-baaix hnoi, meih oix zuqc mingh zoux leiz-baaix. Mv baac haaix nzauh se gorngv mbuo hiuv duqv wuov dauh fin-saeng mingh taux naaiv norm mungv taux zoux leiz-baaix, mbuo hiuv duqv nyei ninh yiem naaiv mv baac ninh mv mingh leiz-baaix dorngh, fai hiuv duqv ninh mv mingh zoux leiz-baaix yiem haaix, mbuo hnangv nor benx nyungc zeiv, mbuo hnangv nor haih biux mengh bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo se benx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo nyei nyungc zeiv, ninh zoux nyei nyungc zeiv, maiv gunv ninh njaaux caux gorngv caux ninh zoux nyei yietc zungv doix-diuc nzengc ninh nyei maengc. Ninh njaaux mienh oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, njaaux mienh oix zuqc mingh wuic dorngh. Ninh nyei maengc ninh mingh taux haaix ninh yaac mingh wuic dorngh. Ninh njaaux mienh liepc jiu-baang, ninh dorh mienh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ninh ganh yaac jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ninh nyei ziangh maengc cingx daaih maaih hatc maaz. Ninh nyei ziangh maengc cingx daaih maaih hniev-daauh, weic zuqc ninh ei jienv ninh gorngv ninh njaaux nyei waac zoux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, tengx yie caux meih, bun mbuo nyei maengc caux mbuo njaaux nyei jauv za'gengh doix-diuc Ging-Sou nyei waac, bun mbuo liepc dingc hnyouv za'gengh maiv piatv Ging-Sou nyei, maiv piatv leiz-baaix hnoi. Liepc dingc hnyouv za'gengh jorm hnyouv oix ei nzengc Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv mbuo maiv dunh yunh, mv baac mbuo nyei hnyouv oix za'gengh ziepc zuoqv nyei ei Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Baulo bieqc wuic dorngh mingh caux Yiutai Mienh luonx leiz, zuangx mienh liouh ninh yiem wuov lauh, gauh lauh deix mv baac ninh maiv laengz. Weic zuqc ninh mbuo hiuv gorngv oix caux Yesu, Baulo yiem, muangx Baulo njaaux waac. Baulo daaih orn ninh mbuo hnyouv oix tengx ninh mbuo lingh wuonh. Ninh maaih hnyouv oix yiem wuov. Baulo oix mienh oix tengx ninh yiem wuov, mv baac ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv mbuox, se gorngv ei Tin-Hungh nyei za'eix, yie aengx daaih nzunc meih mbuo naaiv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo maiv gunv ninh taux haaix, maiv gunv ninh zoux nyei, ninh oix zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Meih ni, yie ni, mbuo lomh nzoih oix zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix fai? Zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix gauh longc jienv zoux ei mienh heuc mbuo zoux nyei jauv. Zuangx mienh heuc ninh mbuo, Baulo yiem wuov yiem naaiv, zoux wuov zoux naaiv, fai ninh ganh hnamv oix zoux nyei jauv ninh zoux wuov zoux naaiv, mv baac benx Tin-Hungh nyei za'eix fai? Se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, ninh oix zoux. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Baulo ziouc zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem 20, 21, Tin-Hungh nyei za'eix se bun ninh njaaux zunh kuv fienx liepc jiu-baang, mingh orn mienh nyei hnyouv, oix bun ninh mingh taux Si^saa^li^yaa, bun ninh mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Bun ninh mingh liuc leiz, mingh buangh jiu-baang doic, liuz aengx mingh nzuonx taux An^ti^okc Zingh. Weic naaiv ninh mbuox E^fe^so nyei zuangx jiu-baang gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix ninh aengx oix daaih nzunc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh 19 zaang da'yietv yiemc, naaiv se benx da'faam nzunc dongh ninh cuotv mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, ninh aengx duqv maaih qangx daaih taux E^fe^so Zingh. Baulo yangh wuov jiex wuov diuh jauv mingh taux E^fe^so Zingh. Yiem naaic ninh buatc deix sienx Yesu nyei mienh. Yiem Gong-Zoh 19 zaang da'yietv yiemc hnangv naaiv gorngv, naaiv benx da'faam nzunc dongh Tin-Hungh aengx dorh ninh, benx Tin-Hungh nyei za'eix koi jauv bun ninh aengx nzuonx mingh taux mangc yiem, mingh E^fe^so mingh mangc zuangx jiu-baang yiem naaic. O, naaiv se Ziouv ganh korv-lienh koi ninh nyei za'eix. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh, maiv gunv ninh mingh yiem haaix fai ninh zoux haaix nyungc gong, ninh oix zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo ni, mbuo za'gengh oix zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix fai? Tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei oix zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo buatc Baulo yiem E^fe^so Zingh, mingh taux Si^saa^li^yaa, mingh taux Ye^lu^saa^lem, aengx caux An^ti^okc. Ninh buangv hnyouv buangh jiu-baang mienh muoz-doic, oix mingh orn hnyouv ninh mbuo, oix mingh tengx ninh mbuo nyei sienx fim haih jorm hnyouv faaux. Weic naaiv cingx daaih longc jienv haic ninh se ziepc zuoqv nyei zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh maiv la'kuqv dongh Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei, yaac ninh yaac maiv la'kuqv dongh Tin-Hungh bun ninh mingh haaix zoux nyei gong. Ninh zoux nyei yietc zungv nyungc-nyungc se zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo oix zuqc leih dauh baav weic zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh, fai se gorngv Tin-Hungh bun mbuo oix zuqc ndau wuov mingh haaix, yiem haaix, haaix norm ziangh hoc oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei za'eix hnangv Baulo nor. Baulo ninh za'gengh jorm hnyouv, ninh hnamv Tin-Hungh, ninh lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh caux jienv Britc^si^laa, Aa^kui^laa juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, mv baac taux ziangh hoc ninh mbuo leih doic weic zuqc bun Ziouv nyei gong nqoi hiaangx mingh. Britc^si^laa, Aa^kui^laa oix zuqc yiem E^fe^so Zingh mingh tengx wuov zuangx sienx Ziouv nyei mienh. Baulo ganh oix zuqc aengx ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Mv zeiz Baulo ganh hnangv. Se gorngv yiem naaiv mbuo buatc maaih Ti^mo^tai, mv duqv fiev ninh mbuox, mv baac mbuo hiuv gorngv Baulo mingh zunh kuv fienx da'nyeic nzunc, Baulo dorh jienv Ti^mo^tai, dorh jienv Silaa caux Ti^mo^tai daaih. Aengx maaih yietc dauh dongh yiem naaiv, naaic se Lugaa, dongh fiev naaiv buonv sou. Ninh mbuo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ninh mbuo yietc kang jiex kang ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo kaux yaac bangc Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv meih yiem haaix norm jiu-baang, fai yiem zuqc haaix norm mungv, yiem zuqc haaix norm laangz, oix zuqc mingh taux haaix ndau zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hnangv haaix nor zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv taux norm ziangh hoc dongh mbuo hnamv nyei a'nziaauc doic, fai dongh mbuo hnamv nyei zuangx jiu-baang mienh muoz, ninh mbuo oix zuqc leih go fai leih jiu-baang mingh ganh norm mungv fai ni, ninh mbuo zuqc mingh ganh norm dorngx zoux gong fai ni, bun mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor a'hneiv. Se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo yaac lomh nzoih tengx ceix fuqv bun Tin-Hungh korv-lienh dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv benx duqv nor, oix caux ninh mbuo yiem jienv juangc jiu-baang, juangc jienv yiem jiu-baang. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo oix zuqc mingh ganh norm mungv, yie mbuo yiem Zingh Maix oc, yietc nyungc dongh yie mbuo hoqc hiuv, yiem mungv nyei jiu-baang naaic, maaih mienh yiem laangz bieqc daaih hoqc sou zoux gong fai ni daaih yiem caux mbuo buo biei hnyangx nyei lungh ndiev naaic, caux jienv hoqc hiuv hlo faaux da'baav daaih sienx Tin-Hungh yiem naaiv jiu-baang. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yietc nyungc, se gorngv ninh mbuo maaih gong yiem mungv zoux, ninh mbuo haih caux mbuo yiem naaiv jiu-baang. Mv baac se gorngv ninh mbuo hlo faaux daaih, ninh mbuo sienx Yesu daaih, se gorngv ninh mbuo lorz gong doqc dorng sou daaih ni, ninh lorz gong mv duqv yiem naaiv zingh jiu-baang fai yiem naaiv Zingh Maix, yiem domh mungv naaic, ninh mbuo zuqc mingh ganh norm mungv fai mingh ganh norm laangz, aengx zuqc cuotv mingh yiem ganh norm dorngx mingh lorz gong, duqv gong yiem ganh norm mungv ni, mbuo zuqc hnangv nor zoux. mv haih fungc zoux, weic zuqc ninh mbuo mv haih maaih gong yiem naaiv, ninh mbuo mingh ganh norm mungv duqv gong zoux. Mbuo yaac a'hneiv caux ninh mbuo jiu tong, fungx ninh mbuo mingh, a'hneiv tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, orn ninh mbuo hnyouv. Mv gunv ninh mbuo mingh taux haaix norm dorngx, haaix norm mungv fai haaix norm deic-bung zoux gong, bun ninh mbuo jorm hnyouv lorz jiu-baang, ziepc zuoqv nyei mingh lorz jiu-baang, fai mbuo caux jiu-baang doic jiu tong, bun ninh mbuo hiuv gorngv oix zuqc maiv la'kuqv leiz-baaix hnoi, oix zuqc caux sienx Yesu nyei mienh dongh meih yiem nyei dorngx naaic jiu tong zoux leiz-baaix, aengx jorm hnyouv nyei hnangv meih yiem naaiv jiu-baang nor. Naaiv se mbuo nyei hnyouv. Fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic, yie jangx zuqc mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv, dongh yie mbuo mingh mienh lunx mienh nyei ziangh hoc, hiuv duqv mienh lunx mienh yiem laangz maiv haih maaih gong zoux. Se gorngv kauv sou fai mv kauv sou fai yiem laangz, nzunc baav oix zuqc njiec mungv lorz gong. Aqc deix nyei bun jiu-baang, se gorngv njiec mungv mingh liuz jiu-baang nyei gong-mienh yaac ndortv nzengc mingh fai samx dauh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh gengh dorh ninh mbuo mingh fai haih fungc zoux weic zuqc ninh mbuo zuqc mingh lorz gong zoux naaic nor, yietc nyungc yie hnamv daaih, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, zuangx jiu-baang oix zuqc buangh nyei. Hnangv jangx mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung fih hnangv, oix zuqc buangh. Yiem Meiv Guoqv yaac yie hnamv daaih fih hnangv, oix zuqc suiv gong, maiv gong yiem nyei dorngx oix zuqc suiv gong, oix zuqc suiv jiu-baang. Mv baac se gorngv deix jauv naaic, tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih, bun mbuo maaih cong-mengh, maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor caux ninh mbuo jiu tong. Yiem nyei mienh yaac a'hneiv, cuotv nyei mienh yaac a'hneiv, bun ninh mbuo zuangx jienv mingh liuz nzuonx daaih a'hneiv, fai mingh mingh daaih daaih naaiv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, bun ninh mbuo jorm hnyouv. Maiv gunv ninh mingh taux haaix jorm hnyouv, ninh mbuo oix hnamv Tin-Hungh, oix hnamv nzuonx daaih taux mbuo nyei naaiv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei gong se jangv, Tin-Hungh nyei gong se longc jienv bun mouz laanh mienh maiv gunv mingh taux haaix, oix zoux ei Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo mingh taux haaix, yiem taux haaix, mbuo oix zoux ei Tin-Hungh nyei hnyouv, oix nitv fatv Tin-Hungh, oix hnamv Tin-Hungh, oix zoux leiz-baaix, oix zaangc Tin-Hungh. Naaiv se longc jienv jiex. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun mbuo nyei zuangx jiu-baang mienh muoz, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, buangh zuqc naaiv deix jauv, buangh zuqc naaiv deix suiv nyei jauv fai buangh zuqc leih nyei jauv, tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv haaix nor haih maaih orn laanh nyei hnyouv, maaih za'eix hnangv haaix nor tengx laanh ceix laanh nyei jauv, bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei aengx nitv fatv Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih gipv m'zing daux gaux oc. Mbuo nyei ziangh hoc se gorngv daaih nzengc mi'aqv. Mv baac dangh mbuo aengx maaih maanc deix norm leiz-baaix mbuo aengx gorngv muonc deix taux naaiv norm dorngx. Liuz ih hnoi tov mbuo lomh nzoih ndau wuov daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun yie mbuo duqv maaih qangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Tov Ziouv tengx yie mbuo, maiv gunv yie mbuo mingh taux haaix, bun yie mbuo za'gengh jorm hnyouv oix zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Baulo mbuo caux Bri^si^laa, Aa^kui^laa mbuo, ninh mbuo mingh zoux Ziouv nyei gong, taux ziangh hoc bun nqoi doic, ninh mbuo yaac a'hneiv jorm hnyouv weic zuqc bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Ninh mbuo nyei mouz deic lomh nzoih fih hnangv se oix zoux ei Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv benx Ziouv nyei za'eix nor, ninh mbuo aengx gapv zunv nzuonx daaih buangh doic. O Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo ih jaax hnoi nyei sienx Yesu nyei mienh muoz, fih hnangv nyei bun yie mbuo zuotc naaiv norm nyungc zeiv. Se gorngv benx Ziouv nyei za'eix nor, yie mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic, aengx juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx, se gorngv qiemx zuqc leih doic weic ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Ziouv nyei gong fai hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, bun Tin-Hungh tengx bun yie mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc maaih qaqv, haih lomh nzoih a'hneiv tengx jienv laanh ceix laanh nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih. Yie mbuo hnangv naaiv tov Ziouv ceix fuqv muangx nyei caux lomh nzoih mienh muoz-doic duqv zipv Ziouv nyei qaqv, zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Yie mbuo hnangv naaiv laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv baengh orn nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.